дыскусіі, гэта вялікі беларускі праект. Як падзагаловак «Запавет лічыць формы». Я спрабую зрабіць і некаторыя ўводзіны ў гэтую тэму, намаляваць некаторыя контуры, не знаю, кантэкст, архітэктуру, выказаць свае тэзісы і запрасіць вас на гарачае дзела эмацыйна там. Значыць, першая ідэя, калі гаворка ідзе пра інтэлектуальную спадчыну Абдзіраловіча, гэта, з нейкім яго параўнаць. Па-першае, гэта параўнаць яго з усімі іншымі ідэямі Беларусі, якой павінна быць Беларусь. Па-другое, узяць гэтыя все вобразы Беларусі, колькі іх там было, і накласці гэты трафарэт на нашу сучаснасць і паглядзець, а наколькі яны рэалізаваліся. З гэтых вобразаў Беларусі, колькі іх не з'явілася, што стала праектам, што магло бы быць праектам, а што зусім не стала праектам. І наколькі гэты праект здзейснены. Што можа быць, што яшчэ можа быць праектам у будучыні. Па-другое, канешне, параўнаць Абдзіраловіча, ягоную зусім невялікую па форме працу з тымі мыслярамі, магчыма, заходнееўрапейскай культуры, з якімі яго прынята звычайна параўноўваць. Пачнём тады зусім не з Абдзіраловіча, а з тых, хто прыдумаў Беларусь. Так, у нас ёсць сітуацыя 19 стагоддзя, калі пасля падзелу Рэчы Паспалітай Беларусь апынаецца пад Расійскай імперыяй. І у нас ёсць тое, што было, як бы можна сказаць, як індыйская сітуацыя. Аснова нейкая і надбудова. Хвалить прямо. У нас Застрой. эліта А знаходзіцца, хвалі на беларускую. шляхта. Тут знаходзіцца народ. Народ. Вот сяляне. В принципе, адбылося што? У нас было нешта цэлае, і у выніку розных гістарычных абставінаў паміж імі адбыўся разрыў. Эліта пайшла у розныя культуры, а народ застаўся. Можна сказаць, было нейкае дрэва такое, которое росло там. Яго зрубілі, а корень застаўся. І гэты корень пачаў расці зноў. Тут на месцы таго дрэва, которое было, стало расці яшчэ одно дрэва. І што, смотришь, а што з ім рабіць? Гэта што такое? Гэта тое самае дрэва, што было, ці гэта там новае дрэва? Власна, у гэты час узнікае ідэя Беларусі. Узнікае не адзін раз, насамрэч, яна ўзнікае ў розных формах, яе многа. Так. І тым не менш, яны, гэтыя ідэі, канкуруюць за адну і тую самую субстанцыю, як яе лепіць. І, в прынцыпе, тут важна, а што думала ў гэты час эліта, якая яе была галоўная эмоцыя, і якая галоўная эмоцыя была ў гэтай асновы. Вось галоўная эмоцыя эліты — гэта рэванш, гэта рэстаўрацыя, гэта вяртанне. Гэта эпоха рамантызму, яна у нас каласальна кладзецца. Рамантызм — гэта ідэал у мінулым. Гэта такая затанулая Атлантыда, якую трэба падняць. У нас была вялікая культура, вялікая радзіма ў мінулым, Вялікая Літва, або Вялікая Рэч Паспалітая. І эліта плануе і ажыццяўляе паўстанне. Яна хоча вярнуць. Вось гэта ідэя адраджэння, ідэя вяртання, гэта ідэя эліты галоўная. Гэта не ідэя асновы. А галоўная ідэя асновы — гэта каб не было эліты. Ідэя ці эмоцыя? Эмоцыя. Гэта аграрная утопія. Гэта свая сям'я, сваё жыццё, і каб не было паноў. Вот, каб іх зусім не было проста. І з гэтых двух галоўных эмоцый, на іх скрыжаванне, по-рознаму нараджаюцца такія вобразы будучыні, якой павінна быць краіна. І І з гэтых вобразаў нараджаюцца праекты. Якім чынам гэты вобраз накласці вот на сучаснасць, каб праз некаторы час яно было. Ну, конечно, першы, каго мы там асацыюем з ідэяй Беларусі, гэта Багушэвіч. І вось айцец-заснавальнік нацыі. Першае, што ён робіць, гэта робіць знак роўна па сутнасці паміж мовай і Беларуссю. Беларусь — гэта мова. Вот заснавальнік нашага лінгвацэнтрызму, які паставіў гэты знак роўна ад самага пачатку, гэта Багушэвіч. Размова рускі беларус. Другі знак роўна, які ён ставіць, што Беларусь — гэта Вялікая Літва. Вот гэта былі мы. Вот, у яго адначасова існуюць дзве гэтыя намеры, ён спалучае іх, ён іх скрыжоўвае. І каб не было паноў, і гэты рэванш, рэстаўрацыя у яго скрыжоўваецца в адной ідэі. Мы ж не які там, не які-небудзь там чужы зброд, як там жыды і цыганы, там, якія таксама там свае кніжкі пісаныя маюць, а мы ж ось, як ядро ў гарэху былі ў гэтай вось вялікай імперыі, і краіна наша вялікая там, от ад Вільні до Смаленску, там, акрэслівае тэрыторыю. В принципе, тут ёсць романтызм гэты, вот, эпохі гэтай, ёсць ідэал у мінулым. І, уласна, адказ на тое, якой павінна быць Беларусь для романтызму, вельмі просты. Яна павінна быць такой, якой яна была б мінулым. Вот гэта трэба вярнуць. Так ці інакш, там, як яно там атрымаецца, але, в прынцыпе, рамантычны праект вельмі просты. Гэта вяртанне, рэваншызм. Там, як можна гэты вобраз там пабудаваць, гэта ўжо другая гісторыя. Я буду вельмі павярхоўным, вось, хаця і буду пераказваць нейкі ідэі. Урэшце рэшт, на пачатку ХХ стагоддзя мы маем беларускі рух, які прадстаўлены беларускімі сацыялістамі. Беларуская сацыялістычная грамада — гэта людзі, новая эліта Беларусі, якая стварыла, в прынцыпе, усю новую беларускую дзяржаўнасць. Гэта тая эліта, якая, в прынцыпе, стаіць каля заснавання і БНР, і БССР, і ўсяго, што далей звязана. Якім чынам гэтыя дзве інтэнцыі сталі сацыялізмам беларускім? Якім чынам з ідэі аграрнай утопіі сялянскай і з ідэі шляхецкага рэваншызму узнікае раптам беларускі сацыялізм, які цалкам фармуецца ў рэальны праект Беларусі, значыць, і які канкрэтна ажыццяўляецца. Менавіта гэты праект беларускага сацыялізму і ажыццяўляецца. І каля яго заснавання стаяць браты Луцкевічы. В принципе, гэта людзі, которые, можна сказаць, найбольш персанальна ўвасабляюць ператварэнне вось гэтых нейкіх, з аднаго боку, інтэнцый імкненняў народу у нейкі рэальны праект рэальнай дзяржавы, яе форму, яе нейкія геапалітычныя магчымасці. То бок гэта і ідэя незалежнасці, і ідэя нейкіх еўрапейскага федэралізму. Перш чым перайсці далей, згадаем, што яшчэ аднаго выбітнага чалавека, значыць, гэта Вацлаў Ластоўскі. Ён з'яўляецца аўтарам, ну, практычна першай такой вось вобраза гісторыі Беларусі, значыць, дзе гэты вось знак роўны, які паставіў Багушэвіч, рэалізуецца адназначна, што вось Вялікае княства Літоўскае — гэта і ёсць наша мінулае. Беларусь — гэта вот Вялікая Літва мінулая. Ластоўскі, ён хто? Гэта ўжо інша эпоха, гэта ўжо не романтызм. Да? Ён таксама можна сказаць, што ён романтык у тым сэнсе, што яго ёсць ідэал у мінулым, але сапраўды ці ў мінулым ён знаходзіцца. Ластоўскі, на сёння, можна сказаць, з'яўляецца заснавальнікам беларускага традыцыяналізму. Гэта чалавек, які грунтоўна працаваў над стварэннем такого беларускага міфу. Крыўя, гэта ягоная, в прынцыпе, ідэя, якая сёння актыўна рэалізуецца. Гэта сімваліст, гэта чалавек з зусім іншым светаглядам. Ягоны ідэал які праектуецца на рэальную краіну, гэта не насамрэч не гістарычны ідэал у мінулым і нават не тая шляхецкая інтэнцыя рэстаўрацыі. Гэта нейкі міфалагічны архетып, які павінен быць накладзены на сучаснасць. Аднак, ну, трэба сказаць, што на той момант, на пачатак ХХ стагоддзя, традыцыяналізм праектам не стаў. Гэта толькі вобраз. Гэта толькі пачатак фармавання такога традыцыяналісцкага міфу. І ніякага рэалізацыі яе ў выглядзе там рэалістычнага праекту, якім чынам гэта ператварыць. Традыцыяналісцкі праект афармляецца як праект толькі сёння. В принципе, вот тое, што там робяць розныя там правыя групоўкі Беларусі, пакрысе гэтая традыцыяналісцкая інтэнцыя афармляецца ў нешта больш блізкае да рэальнасці. Якой павінна стаць Беларусь, калі вось гэты вобраз яе накласці? Хто яшчэ, каго безумоўна варта узгадаць? Гэта Максім Багдановіч, які піша эсэ «Беларускае адраджэнне», якім ён, в принципе, выразна выяўляе ідэю таго, што Беларусь адрозніваецца, напрыклад, ад Расіі тым, што яна перажыла ўсе этапы еўрапейскай культуры. Адраджэнне, барока, вось тое, чаго няма в Расіі. Што, в принципе, адраджэнне Беларусі — гэта адраджэнне яе еўрапейскага складніка. Зноў жа, Багдановіч не рамантык, ён зноў жа сімваліст у мастацтве. І аўтар шматлікіх, ну, не шматлікіх, некаторых такіх цудоўных вершаў пра «Вось сімвал твой, забыты край роду». Да? Там, пра крыніцу, якая пачала зноў кнуць, пра зерне, якое знайшлі ў магіле, дасталі. В принципе, от ягонае адраджэнне, якім яны пабачылі, гэта зноў адраджэнне сімвалістаў. Ён такі вельмі дваякі в гэтым сэнсе чалавек. З аднаго боку, ён сапраўды бачыць адраджэнне Беларусі як вяртанне ў такую вось еўрапейскую сям'ю, аднаўленне ўсіх гэтых еўрапейскіх рысаў, а з іншага боку, ён захапляецца народнай культурай, этнічнай, і спрабуе пісаць вершы так, як нібы яны выраслі нанова. То бок ён гуляе ў дзве гульні адначасова. Ён як бы працягвае расціць гэта дрэва, як нібы яно было тое самае дрэва, а з другого боку спрабуе ўявіць, як нібы гэта было зусім маладое дрэва, не тое самае, што было, і якім бы яно вырасла, калі б ніякіх уплываў не было. Вось. Ну, для мяне ягоны светагляд такі вельмі неадназначны, як нібы спрабуе паглядзець і адтуль, і адтуль. Ёсць Купала. Купала, які, можна сказаць, адназначна бачыць новую Беларусь як менавіта не тую самую культуру, якая працягвае там традыцыю, як зусім новую культуру, зусім новы народ, Беларусь маладая, которая насамрэч не працягвае ніякіх традыцыяў, а развіваецца як зусім новы арганізм. Культура. І, па сутнасці, мы маем вось дзве такія, два полюсы. Беларусь — гэта тая самая Беларусь, которая была Літва, або Беларусь — гэта зусім новая культура, которая зусім не тая Літва. Беларусь — гэта краіна з вялікай спадчынай у мінулым, там, са сваёй імперыяй, якая павінна быць там адноўлена, рэстаўравана, то бок праект рэстаўрацыі, вяртання, або Беларусь — гэта тое, што пастаянна валындалася паміж там, не знаю, Польшчай і Расіяй, і нарэшце зараз яна атрымае сваё новае месца. Вот два полюсы, так? А ты еще Червякова забываешь и БССР. Пора. Минуту. Очередь. Мне галоўнае, в принципе, не перабраць усе варыянты, а выделить полюс. Да, вось ёсць першы полюс, што гэта тая самая культура, што мы працягваем традыцыю еўрапейскую, там, не знаю, ту, якая была, або гэта зусім новы арганізм, да, вот, культурная. Значит, і Абдзіраловіч, якога насамрэч мы адкрылі не тады, калі ён быў, а па сутнасці зусім недавно. Вот 90 які там год. В 90-м Был годе опубликованы. альманаху «Вобраз» был Надрукаваны, ну, не першымі. Да, на 83-м яго перадрукоўвалі, чыталі, ён хадзіў па руках вельмі актыўна. Пачатку 80. Ну, прынамсі, Рамазанаў прывозіў з Літвы тайком. Сам издат. На майстроўні мы все чыталі. Да, Ён вяртаецца на нас зусім не ў той час, па сутнасці, калі быў апублікаваны, тады ён У 21 Амаль годзе бясследна знік. быў надрукаваны. І раптам пачынае быць галоўнай інтэлектуальнай фігурай стагоддзя для нас, там, пачынаючы там, з 90-х гадоў. Мы все здзіўляемся: ах, вось, гэта шыкоўна, гэта зусім арыгінальна, гэта там, ні на што не падобна. І тым не менш, у нас дагэтуль не хапіла нейкіх інтэлектуальнай моцы, каб Прочитать. Зразумець гэта і прымяніць. Читать. У нас ёсць толькі 60 гадоў, што ён той. А Беларусь спачатку быў вельмі падобна на нешта такое, на філасофію культуры. Там, тое, што было выклікана в Еўропе метафора арганізма. Пачынаючы ад Гётэ там, да культуры прымяняецца метафора біялагічная, што культуры людзей — гэта такія як расліны, которые маюць свой цыкл жыцця, там, сваю там, нараджэнне, сталасць, там, старасць і смерць. Да іх можна падыходзіць такім жа чынам вывучаць. Шпэнгер бярэ гэтую метафору, разгортвае яе. Шэраг іншых людзей робіць нешта падобнае. Вот гэта там, ну, звычайны такі набор. Данілеўскі, Тойнбі, там, вось. А з аднаго боку Абдзіраловіч гаворыць, вот нібыта пападае ў той жа самы дыскурс філосафаў культуры, которые гавораць пра гэты. Але чым ён прынцыпова адрозніваецца? Яны все фаталісты. Метафора арганізма — это фатальная метафора. Ты жывеш у нейкім арганізме, і, в принципе, ад цябе там ничего не залежыць. Арганізм там жыве сваімі цыкламі, как бы, нейкая хотя бы там минимальная зона там свободы есть у Тойнби, там элита отказывает нейкія вытраты. А так, в принципе, все гэтыя філосафы культуры з вялікімі арганізмамі, гэта мало того, что фаталісты, яны все скіраваны ў мінулае. Яны вывучаюць только вот то, что было, и максимум прагназуюць нейкі там заняпад Европы. А Абдзіраловіч футурыст. Ён скіраваны ў будучыню. Больш таго, ягоны вобраз гісторыі Беларусі — гэта не вобраз Багушэвіча. Ён не рамантык. У яго няма гэтай велічы ў мінулым, якую трэба рэстаўраваць. Ён, па сутнасці, вось, глядзіць на Беларусь так, як нам внушалі там у савецкіх школах. Гэта такое нешта, што было заўсёды пад некім і паміж нечым валындалася. Тым не менш, вось з гэтага такога не надта прыемнага для нас вобразу гісторыі ён і сыходзіць. Кажа, што вот нам не пасавала ні ўсходняе, ні заходняе, мы былі паміж там двума полюсамі, і гэта дае нам магчымасць, прычым магчымасць не рэстаўрацыі, а зусім вось, адкрытай будучыні. То бок, калі яны ўжо ёсць, то нас яшчэ няма, мы яшчэ будзем. Беларусь — гэта не тое, што было, а тое, што будзе. Вось ён гэтым, конечно, прынцыпова адрозніваецца ад рамантыкаў, прынцыпова адрозніваецца ад сімвалістаў. У яго няма вобраза ў мінулым, у яго няма вобраза як архетыпа, які трэба налажыць на краіну. Так, ён футурыстычны. Ён арыенталіст, такі славаны. Про яго кажуць, што ён там вёў нейкі гурток йогі, там, чытаў даосаў. Ну, зноў жа, ва ўсёй гэтай кампаніі беларускіх адраджэнцаў зусім не тыповая фігура. Ось, ён аўтар такога зусім невялікага тэкста, у якім, тым не менш, фармуе такі фантастычны прыгожы канцэпт льющейся формы, за які адзін можна яго лічыць заснавальнікам беларускай інтэлектуальнай традыцыі. Як ён, ну, у двух словах, я спадзяюся, што гэты тэкст все-таки все чыталі, бачыць магчымасць вось гэтыя дзверы будучыні, якія перад Беларусю адкрываюцца. Ён кажа, што, в прынцыпе, нас атачае нейкі такі вялікі кангламерат такі вось захаду, там, усходу. Яны розныя у нечым, але ў галоўным яны падобныя. Ён бярэ за аснову параўнання такі крытэрый. Ёсць нейкі сэнс, ёсць форма. З сэнсу нейкая зыходзіць форма, і гэта такі працэс натуральны, афармляецца. Форма застывае, або гэты алгарытм разгортвання формы працягваецца, яна крышталізуецца, а ў гэты час сэнс змяняецца, а форма застаецца. І форма душыць гэты сэнс, які змяняецца, у выніку чаго адбываецца пасля рэвалюцыя, вся гэтая форма змятаецца, і цыкл паўтараецца нанова. Гэтая форма крышталізуецца, застывае там таталітарна по-рознаму на захадзе і ўсходзе, але в прынцыпе яна і там застывае, і там застывае. І нам было дрэнна і кепска і там, і там, мы не маглі прыняць гэта за сваё, таму што гэтая форма в прынцыпе чужая. Мало таго, што яна застывае і не дае рухацца, яна у прынцыпе чужая. То бок у нас ёсць свой сэнс, а ў іх ёсць для нас гатовая форма. І мы замест таго, каб ствараць сваю форму, бярем іхнюю форму заўсёды. А яны культуры старыя. У іх гэтых формаў гатовых вось, там, вышэй там усіх магчымасцяў. І мы берем або адтуль гатовыя формы, або адтуль гатовыя формы. Замест таго, каб зрабіць свой арганічны працэс. Са свайго сэнсу зрабіць форму. Вот два моманты прынцыповыя ў Абдзіраловіча. Гэта чужая форма, так, што мы пастаянна берем чужую форму. А другі момант, што нават калі бы мы там зрабілі гэты свой працэс, мала зрабіць сваю форму. Трэба, каб гэтая форма не застывала. Каб наступны раз, калі сэнс зменіцца, форма змянілася разам з ім. Як зрабіць так, каб форма не застывала, і пры кожным змяненні сэнсу форма таксама мянялася? То бок, вось, можна параўнаць гэта з тым, як вот, о, камень ляжыць. Да? Вот, камень ляжыць, як бы, ну, форма. І раптам мы бачым, што, напрыклад, там кот бяжыць. У параўнанні з камянём кот гэта нейкі страшнае дзіва. Як гэта форма, мы выделили форму, убачылі, взяла і сама зарухалась. Вось, што павінна быць такое у гэтым унутры кота, што адрознівае яго ад каменя? Якім чынам, чаму камень не ідзе, ляжыць, да? А кот там бяжыць, там, тип, птушка ляціць, да? Вось. Очень медленно. Льющаяся форма — гэта нешта на парадак вышэйшае за форму звычайную. Да? Гэта вот такая форма, якая адрозніваецца, як там, не знаю, птушка ці кот ад каменя. У якой унутры ёсць нейкая такая незвычайная хітрая логіка, якая пераўзыходзіць, як жыццё, вот, пераходзіць не жыць, пераўзыходзіць не жыццё. Можна сказать, вот, дзе гаворка про такую культуру, которая сможа сама себе менять, не застывающую в неких там кристаллизованных там формах, и постоянно сможа змяняць себе. Ну, что себе? А ўсё себе. Власна, гэта вот, змяняе всё наше там, не знаю, бачанне Беларусі. Вот, калі для всех астатніх праектыроўшчыкаў Беларусь гэта тое, што ёсць, і гэта нешта анталагічнае вот, або было, то для Абдзіраловіча, па сутнасці, Беларусь толькі яшчэ будзе. І яшчэ і няма зусім. І больш таго, якой бы она ни была, она не будзе такой назаўсёды. Она будет такой на некаторы час. Вось такі протей, такі, які пастаянна змяняецца, сам змяняе сябе. Нешта арганізаванае на зусім іншых прынцыпах, чым культуры вакол. Такая цудоўная футурыстычная ідэя, якая можа падацца спачатку такой цікавай фантазіяй. Вот толькі не ў сучасным свеце, дзе мы зараз жывем. У тым свеце, дзе былі рамантыкі і сімвалісты, гэта было проста фантазія. А ў сучасным свеце, дзе распрацоўваюць там штучныя інтэлекты, дзе гавораць пра стаі нанароботаў, там, которые там утвараюць там всякие складаныя арганізмы і самі сябе фармуюць там што заўгодна, гэта павінна гучаць абсалютна зусім інакш. Льющаяся форма — гэта суперсучасны канцэпт. Вось. Ён сучасны і актуальны па ўсіх параметрах, просто датычна там любой сферы там жыцця, інтэлектуальнай дзейнасці, ад, не знаю, арганізацыі майдану, там, палітычных партый, да лінгвістыкі, там, не знаю, палітыкі, праграмавання, датычна ўсяго. З другого боку, калі мы зараз паглядзім на нашу сучаснасць, так, і у нас ёсць, па сутнасці, два праекты беларускія. Адзін аформіўся і рэалізоўваўся, другі афармляецца і яшчэ не аформіўся. Гэта сацыялізм і традыцыяналізм, можна сказаць, левы і правы. Чаму аграрная утопія і рэваншызм сталі сацыялізмам? А таму, што побач была Еўропа, і ў іх быў марксізм. Была чужая гатовая форма, которую можно взять и применить. Просто бери трафарет, накладай. І ў выніку мы атрымалі, што нашы Нейкія намеры, імкненні, нашы нейкія сэнсы выліліся ў чужую форму. І па вялікім рахунку сёння беларускі сацыялістычны праект, то, пра што марыла там беларуская сацыялістычная грамада, гэта ўсё рэалізавана, гэта ўсё на сёння ўжо ёсць. Як вось прагучала на самым першым дакладзе пра еўрапейскі сацыялізм, сапраўды на наступным кроку нас проста пажарэ еўрапейскі сацыялізм. І больш таго, гэта па сутнасці уваходзіла ў праграму беларускіх сацыялістаў. Стаць часткай там вялікай еўрапейскай федэрацыі. Але бачылася ім гэта крыху інакш усё, магчыма. В сутнасці мы сёння сутыкаемся з тым, што мэты, там, ну, акрамя, можа быць, там, татальнай беларусізацыі, акрамя гэтай адзінай мэты, усе астатнія мэты беларускіх сацыялістаў выкананыя. Мы маем сваю дзяржаву, незалежнасць, там, сяляне працуюць там на сваіх там полях, у іх есть там некаторая зямля, рабочие работают на своих заводах. Там. Ну, усё астатняе гэта дробна. А па вялікім рахунку гэта ўсё рэалізавана. Гэты беларускі праект закончаны, і далей можна рабіць толькі еўрапейскую нармалізацыю. Можна взять еўрастандарты и их применять. И у нас будет стандартная поэзия европейская, будем писать эти дурные верлибры все там, как принято в Европе, и публиковать свои вот эти европейские сумные книжки. У нас будет стандартная европейская политика со стандартным европейским парламентом, не знаю, стандартная европейская какая-нибудь чысціня, огурки будут там европейской даўжыні. У нас будет просто такие локализации интерфейса Европы на белорусскую мову. Вось што нас чакае у далейшым, як бы, на наступным кроку рэалізацыі там праекта беларускіх сацыялістаў. І далей, возьмем наступны праект, які вот на сёння толькі афармляецца і ні ў якую практычную будучыню яшчэ не ператварыўся. А што з ім? Што з беларускім традыцыяналізмам? Што з гэтай крывіцкай ідэяй, якая спрабуе заглубляцца ў этнічную спадчыну і зрабіць вобраз Беларусі з яе? Якой павінна быць Беларусь паводле гэтых людзей? А самае цікавае, што яны займаюцца тым жа самым, чым займаліся беларускія сацыялісты. Яны бяруць з Еўропы побач вобраз, гатовыя формы, бяруць ідэі кансерватыўнай рэвалюцыі, бяруць ідэі новых правах, або бяруць з усходу ідэі еўразійства, і накладаюць яе на нашу краіну. То бок, гэта еўрапейская нармалізацыя, стандартызацыя адбываецца і справа. І калі гэтыя людзі фармуюць свае праекты, там няма ніводнай аўтэнтычнай ідэі. Гэта всё просто применение еўрапейскіх шаблонаў да мясцовай сітуацыі. Гэта зноў лакалізацыя. І оказывается, што адзіным полюсам, які супрацьстаіць гэтай нармалізацыі, адзіным тым, што выяўляе нашу самасць і выбірае шлях аўтэнтычнага развіцця гэтай маладой культуры, пра якую заўважылі беларускія паэты з такой выразнасцю, як Купала, у сваёй паэме «Безназоўная», да? З'яўляецца Абдзіраловіч якраз са сваёй ідэяй льющейся формы. З тых вобразаў Беларусі, якія былі ўжо створаны, адзіная толькі гэтая ідэя глядзіць у будучыню, толькі яна ўвогуле здольная не толькі запраграмаваць беларускі час, а запоўніць беларускі час сабой. І толькі яна з'яўляецца, в прынцыпе, незавершаным беларускім праектам. Все астатнія ідэі і нават беларускі традыцыяналізм будуць паміж гэтымі двумя полюсамі, паміж полюсам еўрапейскай нармалізацыі і паміж полюсам льющейся формы будуць вагацца. Традыцыяналізм не здольны стварыць свой полюс. Ён будзе або набліжацца да полюса самасці, то есть гэтай, калі Беларусь гэта самастойная культура, которая утварае свой вялікі стыль, або будзе капіраваць неапаганства Еўропы і іншыя традыцыяналісцкія штампы. Чым, уласна, яны ўсе і займаюцца. Гэта менавіта асноўная работа беларускага традыцыяналіста браць і прымяняць. Тым не менш, я насамрэч не выключаю, што магчымы традыцыяналізм зусім іншага кшталту, які набліжаецца вось да іншага полюсу самасці. Таму, насамрэч, Михаил, ситуация... Михаил, Ага. Я таксама крыху так згубіў эту самую. Павел пытанне задаў, там, каго ты Каго ты лічыш называеш? беларускімі традыцыяналістамі? Ну, Крым, я, как. Не, ну я хачу ад Міхася пачуць. Не, ён казаў. Ну так, я кажу канкрэтна пра той Герман, рух, які, каля заснавальніка якога быў Сяргей Санько. Санько. То бок, перша цэнтр этнакасмалогіі «Крылья», там, дзе былі Кашкурэвіч, Санько, там, пасля куды ўліліся всякие маладыя кадры, основали свою там фашистскую организацию «Бегарух», пасля яна неяк там распалася, у іх былі там нейкія іншыя праекты. Зараз яны падзяліліся на два крылы, ну, как бы пайшлі ў іншы бок. Адны заняліся там еўразійствам, па сутнасці, расійскім заснавальнікам «Цытадэль». Вось, іншыя патрапілі ў нейкі даволі глыбокі крызіс, там, як можна паглядзець. Тым не менш, праекта няма. То бок, ператварэнне вобраза ў праект, накладанне вобраза на час, як з вобраза зрабіць крокі, там, рэалізацыю, што трэба зрабіць, каб гэта стала там рэальнасцю, і якую рэальнасцю. Гэтага няма. Гэта яшчэ нейкі працэс генерацыі нейкіх ідэяў і асэнсавання, якім чынам увогуле гэта зрабіць. І самы галоўны фактар, які гэтаму замінае, гэта балтызм. Таму што, в прынцыпе, балтызм робіць нас людзьмі нумар два. Вось, там жывуць сапраўдныя балты нумар адзін, которые гавораць там на балцкай мове, а тут жывуць балты нумар два славянізаваныя, которые, ну, не зусім балты такія. І, в прынцыпе, на такіх асновах вельмі цяжка зрабіць праект. То бок цяжка, будучы людзьмі нумар два, рабіць ідэю самастойнасці. Гэта такі архітэктурная загана, которая будзе замінаць заўсёды. Ну, на мой погляд, гэта, там, на такіх асновах зрабіць ідэю там уласнай самастойнасці, дзяржаўнасці проста немагчыма. Ну, добра, да Абдзіраловіча. Так, вяртаемся да Абдзіраловіча. Значыць, Абдзіраловіч як запавет. Гэта той чалавек, які пакінуў нам зусім не шмат насамрэч. Ён, ну, крыху апісаў, як ён гэта бачыць, зусім не ўдаваючыся ў вялікія падрабязнасці. Што гэта значыць? Гэта значыць, што гэта наша задача взять гэтую ідэю льющейся формы і прымяніць яе да ўсяго, да ўсіх прынцыпаў. То бок нам патрэбна там адукацыя льющейся формы, не знаю, палітыка льющейся формы. Якім чынам палітыка там, не знаю, можа сама сябе змяняць і перапісваць пастаянна. Нам патрэбна, не знаю, мова льющейся формы. Беларуская мова як льющаяся форма. Вот мы прывыклі да мовы як да еўрапейскага стандарта. Нармалізавалі яе, зрабілі всякие падручнікі раз назаўсёды і пішам на літаратурнай мове. Вось гэта еўрапейскі стандарт, гэта ідэал нармалізацыі. І пераглядаць гэта не-не-не, куды вы там? У нас всё устойліва. У нас ёсць свой універсітэт, свая літаратурная мова, свой набор еўрапейскіх параметраў, па якіх мы патрапляем у гэтую культуру. А што такое мова льющейся формы? А гэта значыць, што мы можам взять і перапісаць граматыку, перапісаць лексіку, перапісаць прынцыпы, на якіх мова будуецца. І не проста адзін раз перапісаць, а перапісаць пасля яшчэ раз, яшчэ раз і яшчэ раз. Яна будзе, беларуская мова, яе яшчэ няма, яна толькі будзе. Прычым беларуская мова гэта не тое, што ось сёння гучыць, а тое, што мы створым самі. Беларуская гэта створаная беларусамі, не проста успадкаваная. Да? Вот, з гледзяшча гэтага беларуская дзяржава я таксама яшчэ няма. Яна не проста будзе, яна будзе яшчэ раз, яшчэ раз, яшчэ, яна будзе ліцца. Так гэта тое, што павінна, што можа быць перапраграмавана пастаянна. Алгарытмы чаго могуць быць пастаянна змененымі. Так? Змяняецца сэнс, змяняецца форма, змяняецца сэнс, змяняецца форма. Гэта нешта на парадак вышэйшае, чым усё існае вакол. Гэта можа быць эканоміка льющейся формы. Вот пра што, уласна, Абдзіраловіч там пісаў крыху там, пра кааперацыю. Да? Гэта тое, што не мае вось стабільнай формы, тое, што можа быць пастаянна перагледжана. То бок, в прынцыпе, вот тое, што я зраблю з мовай, напрыклад, вельмі натхнёна гэтай ідэяй льющейся формы. Тое, чым займаюся, там, мова руху, погляд як на мову на всё, вельмі да гэтага блізка. Чаму? А таму, што сувязь сэнса і формы гэта і ёсць мова. І калі мы гаворым пра форму, мы гаворым пра мову, насамрэч. Льющаяся форма для мяне гэта льющаяся мова. Вот. Для мяне гэта, ну, такі, паміж гэтым ёсць, па сутнасці, знак роўнасці. Вот. Ліўчыся мова — это якая? Мова, якая можа сама сябе змяняць. Мова сама себя не изменяет. Чаму? Изменяем мы ее. Я табе магу паказаць, як гэта робіцца. Калі ты частка мовы, напрыклад, ты ў мове займаеш нейкую там. А ты частка мовы, это ты зразумею. Ну, глядзі, у нас ёсць, напрыклад, мова там, напрыклад, там ёсць пасады нейкія, міністра там таго, міністра гэтага там. І ты, напрыклад, мы цябе прызначаем. Ты форма гэтага імені, там, міністра сельскай гаспадаркі. Напрыклад, да? То ты ў гэтай мове не проста як бы форма і імя некаторае, да? А ты можаш з іншымі міністрамі дамовіцца: «А цяпер мы будзем арганізоўваць усё інакш». Да? Вы перапрызначылі там свае пасады, і мова развілася. Яна была такой, дзе былі адны іменныя формы, адна граматыка, сама сабе дамовілася, якой яна будзе на наступным шляху кроку, і стала там зусім іншая граматыка, іншыя іменныя формы. Цягам сваёй гісторыі гэта мова, па сутцы, ператвараецца ў нешта зусім адрознае ад таго, што было спачатку. Сапраўды, можа быць такая мова, якая сама сябе мяняе. Канвенцыянальна. А што робіць Лятучы ўніверсітэт, калі пастаянна абмяркоўвае, што такое ўніверсітэт? Ён пераліваецца. Ён быў адным, становіцца другім. І сам сябе мяняе. Да? Вот мы былі такімі, там, сабраліся, дамовіліся, сталі другімі. Я насамрэч, вот, назіраючы за тым, як працуе Лятучы ўніверсітэт, для мяне гэта такі вельмі такі выразны прыклад таго, як можна сапраўды рэалізоўваць гэту ідэю. Запавет. Запавет. Льющаяся форма. Ну, я яшчэ, Не, мабыць, запавет археалогічны. зраблю яшчэ пару нейкіх там заўвагаў перад тым, як нам проста Не ведаючы пра гэта, да? Адна з Тише не ведаеш. Ну, калі памяняць льючуюся форму на лятучую форму, што вельмі блізка па Летучую. сэнсе, то тады Не, все равно. Льючыся Не універсітэт. переплюнем. Я Летучие речи, да? Ну, Я ўпэўнены, Мікола, льющиеся рэчы вы не памяняеце на Што найбольш блізка да ідэі льючуюся формы? Гэта сучасны канструктывізм, такая вось, ну, мабыць, самы такі свежы рух у філасофіі. Конституция тоже льющаяся. Гэта пра тое, што можна думаць не пра тое, што ёсць, думаць не пра ісціну, а думаць пра стварэнне. Поколение переписывает. Што менавіта стварэнне, канструкцыя чаго-небудзь і з'яўляецца галоўным заданнем філасофіі. То бок можа быць канструктыўная палітыка, калі мы не проста там гаворым: палітыка такая, такая, а мы проста ствараем усе магчымыя палітыкі, якія могуць быць, там, і глядзім на магчымасці, якіх там яшчэ няма, і падыходзім да палітыкі канструктыўна. Можа быць канструктыўнае мастацтва, ну, гэта ўвогуле відавочна. Можа быць канструктыўнае мовазнаўства, которое займаецца не вывучэннем мовы, а стварэннем мовы. Можа быць канструктыўная эканоміка, якая проста стварае там зусім нейкія іншыя эканамічныя формы. Можа быць канструктыўным усё. І яно, в принципе, будзе. Вот, напрыклад, Дацюк піша там кніжку пра псіхаканструіраванне, дзе займаецца, падыходзіць да псіхікі не як там, не з пазіцыі яе вывучэння, а з пазіцыі яе канструкцыі. Ну, з майго погляду, кніжка недастаткова канструктыўная, але сам па сабе падыход, конечно, верны. Замест таго, каб там гаварыць пра тое, што ёсць, можна проста ствараць. І ў выніку яно таксама ёсць, таму што ты стварыў. Да, то бок, гэта зусім іншы погляд. І, конечно, ідэя льючайся формы тут вельмі рэзануе. Вось. Але тым не менш яна большая сваёй значнасці. Па-другое, хаця Абдзіраловіч бачыць у ёй менавіта там толькі беларускую будучыню. А чаму толькі беларускую? Насамрэч, верыць гэтай ідэі можа быць нашмат большая, чым проста будучыня адной культуры. Гэта можа быць ідэя другой Еўропы. Насамрэч, іншая Еўропа, пабудаваная не на вось гэтым прынцыпе там крышталізацыі, застывання формаў, а таму што насамрэч ад Еўропы мы спадкуем не толькі вось тое, што Абдзіраловіч выяўляе ў гэтым вобразе крышталізацыі, а насамрэч спадчыну такога трансгрэсіі духа, то бок калі дух не тоесны наяўнай форме і бунтуе супраць. Вот вось тая рэвалюцыя, которая пастаянна мяняе Еўропу, гэта, яна вартая ўспадкавання. Да? І Калі сапраўды задумацца над тым, а што уласна павінна абавязкова абмежаваць гэтую ідэю Беларусі, то нічога. Ну, акрамя таго, Майдан, да, як льющаяся форма, як правобраз, кажа, таксама вельмі з такім заміраннем сэрца назіраў за гэтым. Мне спярша думалася, вось нешта падобнае сур'ёзна рэалізуецца ў краіне. Але ну, сёння такое ўражанне, што насамрэч вся гэта энергія каналізаваная ў нейкіх ваенных там мэтах, і вся творчасць як бы так, перайшла ў некаторую інерцыю. То бок, прынамсі, наяўнасць, там вось, всякие наяўныя патрэбы паглынулі всё тое цудоўнае, што раптам выбухнула так ярко. И, конечно, я, в принципе, хочу сказать, что адчуваў пастаянны рэзананс з усімі практычна дакладнымі сповешчаннямі, якія гучалі на «Летніку». І асабліва мне спадабалася паведамленне пра еўрапейскі сацыялізм. Значит, оно просто так, просто як, ледь не як цитата з Абдзіраловича для мяне гучала про тое, як крышталізуюцца формы і як іх немагчыма больш пераглядаць, і як эта сістэма робіцца абсалютна стабільнай. Значит, і тое, наколькі насамрэч пры гэтым самым для нас дарагія еўрапейскія ідэалы, которые мы бачым зусім інакш. Ну, в принципе, я, мабыць, выказаў так, больше сваё бачанне, свае тэзісы, і хочу заклікаць вас выказваць. Ольга была первая. Ну, давайте я буду это рулить. Ольга, Вячеслав. Ну, я заранее прошу прощения, если что-то напутаю, да, вы меня поправите. Просто я вот как-то вспомнила, как я в университете читала доклад по работе «Адвечным шляхам», и у меня вся группа спрашивала, что такое льющаяся форма, я, в общем-то, разводила руками на тот момент. Если я правильно помню, и, по-моему, так вы и говорили, что есть какое-то развитие смысла, да, содержание, а форма — это, ну, как правило, это что-то вот как бы некий каркас, который становится тесным обязательно. То есть у нее вот прямо как вот в таком кондовом марксизме, что базис развивается, у него есть своя история, а надстройка как бы всегда запаздывает, и она это такая скорлупа, которую все время нужно, там, чешуя, которую нужно сбрасывать. Вот. В чем как бы здесь для меня большая неправда и как бы недостаток этого концепта? То есть предполагается, что форма не оказывает влияния на содержание. То есть мне кажется, что это противоречит очень многому, но я начну просто со своего, ну, просто вот как бы моего повседневного опыта. Если я каким-то образом выславливаю свой опыт, ну, я стихов не пишу, но, например, там, мне удается там, эстетически значимо оформить свой опыт. Мой опыт приобретает он эстетизируется, да, грубо говоря. То есть выславливание своего опыта — это порождение в каком-то смысле нового опыта. Мне кажется, что вот что-то такое льющееся происходит вот благодаря средствам методологии, но мне кажется, ну, вы меня поправите опять-таки, да, что это за счет вот какой-то очень сложной диалектики формы и содержания. То есть в какой-то момент необходимо содержание объективировать, там куда-то положить, представить, схематизировать, и тогда мы можем потом работать с этим, содержание само меняется, оно приобретает форму, и можно с ним работать на каком-то новом витке. То есть если я правильно как бы улавливаю вообще как бы динамику, это все-таки некое челночное движение. Там, не знаю, базовые эмоции, что угодно, там идея объективируется, выславливается, выражается в схемах, но схема сама по себе тоже, она принудительна. Вначале было слово, да, то есть слово, оно, ну, это генеративной властью обладает. И мне кажется, что вот эта, ну, сама по себе эвристика вот этой схемы, она ограничена отсутствием диалектики вот этой, между объективацией и субъективацией, между как бы вынесением вовне и тем, как это вынесение вовне меняет на самом деле содержание. Вот как бы вот. Но если я не, вот как бы, может быть, тут форма невозможна, то есть это Подождите, я пока вот только этот аспект затронула, да, но вот как бы вы можете меня поправить, что все-таки Абдзиралович понимал не так, и Татьяна может меня поправить, что на самом деле как бы тоже... Основной тезис, что форма тоже меняет содержание. Да, то есть как бы, вот, как бы для меня дефект вот этого понимания льющейся формы Вот, что вот как-то вот однобоково, разумеется. Только одно как-то- льется. Да, то только одно льется. Я хачу, вось, ну, можа быць, я нам проста скажу, як, вот у нас такая сітуацыя. Ну, цалкам магчыма, што, напрыклад, там, праз некаторы час у нас будзе настолькі мала, там, тых, хто гаворыць па-беларуску, напрыклад, што і зусім не будзе, да? Там, ну, ёсць там выразны песімізм у многіх людзей. Што нам замінае вось, з такой перспектывай, да, утварыць што-небудзь такое абсалютна нечаканае, там, раз уж усё адно паміраць, Так з музыкай. Да, так з музыкай. А чаму бы, напрыклад, там, вот, напрыклад, эти мовы, да? Там, не-не-не, не чапайце нашы нормы, да? У меня был еще вопрос про Калі мы язык, ўсё адно если памром, можно. да? Чаму не чапаць вашы нормы? Да? Вот, ну, а чаму бы сапраўды не зрабіць з гэтай мовы нейкую поўную фантастыку, да? Ну, калі сапраўды, там, не знаю, вот вы лічыце сябе там паміраючым, да? А давайце тады там разгуляемся па поўнай. Да? Вот, дазволім сабе новую, там, не знаю, граматыку, рэстаўрацыю каранёў, там, не знаю, там, славянскі санскрыт там зрабіць, да? А можа быць, мы там і выжывем, насамрэч, да? Калі там дазволім сабе ўсё, што не дазваляем сабе чаму? А чаму мы сабе так не дазваляем? А толькі таму, што побач Потому что, існуе потому что не надо, в общем. еўрапейскі нарматыў, вялікі еўрапейскі нарматыў. І нам, понимаете, неёмка, потому что мы там будзем выглядаць не так, не серьезными людьми. Вот у праграмаванні, да, калі бы я уводзіў пераменныя x і y і пытаўся бы пра гэта ў Акадэміі навук, а можна я тут y напишу? Там, а можно я добавлю переменную z? Да? І што бы я напраграмаваў? Да? І з якой бы хуткасцю? Вось, таму што там я ствараю мову і нікога не пытаюся так хутка, і мне гэта ўсё дазволена адразу. Я бяру і выкідаю, бяру і раблю і выкідаю, і на гэта не трэба зацверджання нарматыўнасці ніякай. Да? Я раблю гэта хутка, эфектыўна і раблю зусім не там. А ва ўсіх астатніх сферах у нас вось гэта еўрапейская нармалізацыя, гэта тое, што цалкам душыць нашу культуру, насамрэч. Да, па ўсіх параметрах, насамрэч. І ў мастацтве, і ў літаратуры, і ў мысленні, насамрэч. Нас проста душыць еўрапейскі нарматыў. Мы сабе нічога не можам дазволіць, а калі можам, то мы шукаем, а як жа гэта там прынята рабіць, шукаем сабе там форму і пад яе падстройваемся. Да? Мікалай, я ж Замест таго, каб Вольга цябе не пра ствараць гэта форму. пытала. Яна пытала цябе, глядзі, пра наступнае, што развіццё зместу, гэта ж таксама працэс не тое, што вось ён быў такі, а пасля вырашыў, змяніўся нейкім іншым чынам, і змяніўся, і вось новую форму сабе прыдумаў. Ну, а І яна кажа пра іншае, што вось як бы там ажыццяўляецца традыцыйна, так? Вось, змест пайшоў, набыў нейкую форму. Гэтая форма, як бы надала яму нейкі такі новы штуршок. І ён сказаў: ха, мне гэтая форма так не падабаецца, пайду-ка я ў іншы блок. Пайшоў, набыў новую форму. Гэта яму таксама не падалася, но я таксама утрырую. І вось гэтая форма фактычна спрычыняе той напрамак руху і той імпульс, які зрушыць гэты змест Я у хачу новы бок. проста сказаць, як я бачу, ну, так, фундаментальна гэта. Я бачу чалавека як такі разрыў, як такую прорву, вось, дзе за спиной ничто, такое вось чорнае, абсалютнае, а тут быццё. І з гэтага разрыва, з гэтага вакна, з гэтага нішто, і сюды ідзе нейкая ветер. І ён, кожны мой рух, думкі, там, не знаю, волі, ператварае гэта нішто ў што. Вот гэтае нішто, рэсурс яго абсалютна бясконцы. І ён становіцца чымсьці, я яго афармляю. Вот. Гэта стан, які вельмі лёгка дасягнуць, насамрэч, працуючы са сваёй свядомасцю, заўважыць гэта, якім чынам кожны з рух думкі, свядомасці, волі ператварае нішто ў нешта. У гэтым сэнсе чалавек пастаянна фармуе, пастаянна ўтварае форму. Ён пастаянна робіць нішто нечым. Вот гэты хаос, хаос это ёсць разрыв, хаос гэта зеўра па-старагрэцку, да? Хаос гэта не беспорядок, хаос гэта разрыв. Разрыв, прорва, бездань, праз якую у быццё прыходзіць новае. Чалавек пастаянна праз сябе, вот я зараз гавару, я ў быццё ўношу новае, што не запатрабавана ні гэтай падлогай, ні гэтым піянінам. Нішто тут не прадвызначае таго, што я сюды прынясу. Яно ідзе адтуль. А я надаю толькі гэтаму нейкую форму. Да? І вось якую форму я надаю, так я магу надаць там гэтаму хаосу абсалютна любую форму. Я ні з чым не абмежаваны абсалютна. Так а чым? Чаму ж? Чаму ж? Калі я абсалютна свабодны у надаванні гэтаму хаосам абсолютно любой формы. Я гэта знаю абсолютно верно, что я могу надаць свайму хаосу любую форму. Чаму замест гэтай любой формы я раблю гэту сумную, штодзённую еўрапейскую форму? Замест того, как Может быть, вы хотите быть понятым все-таки? Ну, то есть, что есть какое-то интерсубъективное. Мікола, ведаеш, чаму ніколі мастакам не задаюць заданне «намалюйце любы малюнак»? А ты ведаеш, Паша. Ну, я здагадваюсь. Ну, але можа, давайце далей. Напішы любы верш. Ёсць жадаючыя. Ну, зразумела, прынамсі. Таццяна, і я ўсё раблю. Добра. Ой, мама. Это Пачаў сваі шэфу ўсё можна. Нас падчас форма. Владимир Владимирович, Форма упала. Асінавым калом захацеў рисовать. Вячаслаў, я вам магу не адказаць на пытанне, таму што я проста бачу, там, разумею тэрміны інакш, бачу там вельмі так, ну, кардынальна інакш некаторыя там рэчы, таму там не крыўдуйце на мяне за неадказванне на пытанне. Я спрабую, раблю, што магу. Я старался. Ну, во-первых, я хочу сказать, что с моей точки зрения выступление Михаила, оно одно из самых лучших в нашей школе. И вот для меня оно самое лучшее, потому что мне редко приходится видеть точку зрения, ну, так сказать, абсолютно противоположную моей. И это интересно, это не часто бывает. Ну, например, смотрите, вот он считает, что... Ну, я понимаю его интенции там, да, но когда он говорит о социализме Западной Европы, мы же понимаем, что там не социализм, это, может быть, какие-то там устремления, тенденции. Но вот то, что социализм там уже полностью осуществился, это для меня уже как-то уже интересно. А еще более интересно, что и у нас уже, и наша главная беда в том, что у нас осуществился такой же социализм, как и в Западной Европе. То есть, по сути дела, у нас уже, вот с моей точки зрения, когда я говорю об обучении демократии, как главная проблема, на самом деле ее уже не существует. Это скорее уже осуществившийся проект, и это скорее наша беда. Вот с точки зрения той позиции, которую... И это уже интересно, потому что это совершенно другой подход. Но я не собираюсь спорить, я просто вижу, что возможны другие подходы, и что мне привлекает... Ну, я вообще расцениваю для себя это как романтизм, о котором ты говорил, но обращенный не в прошлое, а в будущее. То есть вот это романтизм, нацеленный в будущее. Ну, например, вот когда речь идет о языке, да, как бы как льющийся дело, то я тут вижу, в общем, очень такие явные аналогии с исправлением имен, которые часто любят школа методологов, да, в связи с Конфуцием. Там, да. Но исправление имен не в смысле воспоминания как бы настоящих имен, да, возвращение им настоящего значения, а в смысле творения, то есть новое, то есть вкладывание как бы, да, вот в имена совершенно нового содержания. И вот это романтизм, это в будущее, это не в прошлое. Если методологи в каком-то смысле консервативны все-таки, да, то это романтизм в будущем. И я вижу случайную перекличку, вот как раз вспомнил ты Дацюка. Вот этот романтизм явно присутствует и в его построении. Вот это как бы, то есть установка, что в принципе Запад уже сотворил все, что мог, и явно это нам не нужно, не следует идти этим путем. А мы творим сейчас совершенно новый мир. Вот почему я зацепился за его совершенно новый сложный мир, да, от которого мы можем отстать. Ну, у меня какие-то такие переклички. А вообще, в целом, вот то, что я обычно говорю о обучении демократии, это такой скромный очень подход. Нам бы как бы вот, ну, дотянуться туда, где уже есть, да? А это подход такой, скажем, дерзновенный. Нам все это уже давно знакомо, все это себя дискредитировало, и мы ставим себе гораздо более амбициозные задачи. Слава Богу, другое дело, чтобы это все не разрушалось при столкновении с реальностью. Потому что когда мы будем говорить о льющейся форме, например, в политике, в экономике и так далее, я не совсем... Капитализм – это льющаяся форма. Ну, электронный да. Капитализм, государственный, да. Ну, там, 19 века. Это же разное, он все время себя революционизирует. Ну да, но вот оно и есть. Он льется привычным образом, и уже это всем как-то так стало привычным. Да? Вот хочется что-то такого. В романтике все-таки за что-то более радикальное. Ну вот мое собственное. Одним человеческим лицом. Я, в принципе, як бы і далучуся вот да сказанага, апошнія там гэтыя словы. І ўсё вельмі прыгожа, як бы, і тут можна проста слухаць і прымаць усю гэтую, всё гэта, як бы, павестваванне так, як яно ёсць. Ну, дызайнер во мне, як бы, пратэстуе там руками, ногами, потому что всё гэта, як бы, вся гэтая прыгажосць, она, ну, для нечага патрэбна. Што з гэтага вынікае? Бо так атрымліваецца, што з гэтымі формамі, так і не хтось правовачку, што давайте Заебошим синюю полосу. Калі не падабаецца синяя, давайте красную. У конструктивизм, если бы там прозвучало конструктивизм, что такое конструктивизм? Это калі будуецца конструкция, и она как бы дакладна пролічваецца, эта конструкция. Она будуецца там, где трэба. И конструкция, вот это как бы патрэба. Это философский. А вы таксама прыгадалі архітэктуру і мастакоў. А, нет, там сапраўды ёсць канструктывізм, але зусім у іншым сэнсе. Добра, ну давайте, а калі дазволіце, я тады буду як бы ў гэтай катэгорыі. Бо вот Абдзіралович, як бы, да, ён там як бы все гэта прыгожа гучыць у яго, но ён мне нагадвае такого інтэлектуального гэтага маніпулятара. Што ён як бы нам заяўляе, што Беларусь гэта як бы ваганне паміж усходам і захадам, сцвярджае, і на базе гэтага як бы будуе свою думку. З чаго ён взял, што Беларусь это ваганне, як бы адвечнае ваганне паміж усходам і захадам, вот абсалютна не зразумею. Вы намалюеце гэтае дрэва, якое сечана, з якога там два вырасла дрэва. Для меня таксама. Як бы, вось я спрабую уявіць, і мне гэта абсалютна па-іншаму уяўляецца. Больш за тое, што я ўвогуле бы не, вот, як можа існаваць культура, якая вырастае на пустым месцы. Она ніколі не вырастае, она заўсёды працяг таго самага дрэва. З усімі гэтымі атожылкамі там, вось гэтым як бы шляхецкім варыянтам, з якога пазней вырастае беларускі. То бок як бы, да, гэта жывы арганізм, но гэта ўсё цельнае. І тады што яшчэ? Як бы? І калі мы ад пачатку закладаем вось гэтую як бы неправільную інфармацыю, неправільныя памеры, неправільныя як бы тэхнічныя характарыстыкі, то вся наша канструкцыя у выніку, яна як бы, ну, не будзе трымацца. Прычым гэта робіцца як бы, ну, у час, калі як бы, вось, там ідзе гэтай войны за ідэнтычнасць, вот толькі трэба, каб вы давайце станьце вы гэтымі як бы льючыміся, і мы вас адразу там як бы у пэўны момант схопім і накроем, да. То бок, як бы, тут эта льючаяся форма, як бы, ва умовах барацьбы за ідэнтычнасць, як бы, гэтай, як бы, континентальной войны, это просто как бы взять, вот так расслабиться, да, берите. Мы зальем вас в нашу Идентичность, Да, мы вас как бы Так она и есть сейчас, льющаяся идентичность, liquid modernity, Да. Баум. Калі, Все же льется. калі Насамрэч. хоча, ну, ці это, збярэм і потым. Ну, ему не трэба будзе мне адказваць. Значит, рэч у чым, што вот як Купалаўскі тэатр там кожны сезон пачынае з Паўлінкі, да, это традыцыя. Так, а в беларускім калегіі, вот, на момент дзе філасофіі літаратуры, мы кожны Новы год пачынаем з рэфлексавання над, крытычнае рэфлексаванне над Абдзіраловічам і Новы навучальны год. Что? Новы Да. навучальны Ну, год. новы навучальны год з новым курсам. А вот, то есть 18 год мы уже штогод всем кагалам своим рефлексуем. Ну и натурально. Значит, и заўсёды я выделяю, вылучаю, калі прашу, там, на что звернуць увагу, это на льющуюся форму. Нават некалі, говорячи про это, а я как по Блюзнеру, ну, я сейчас Блюзнеру, что вот Бог стал Богом, калі придумал идею формы. Да? Это гениально. Пустота, да? Нигде ничего нема. Бог як там щенё у мех закручено, сидит там спокойно. И тут эврика! Форму. Форму. А, больше не надо. То есть творить уже Богу это ерунда. Это самое, да. А вот придумать идею формы за абсолютной тотальной пустоты, за абсолютно тотальное бесчестие, да, это, конечно, гениально. Этому кто не Бог. Тому я готов на верить. Про это, да, и только одно. Да, так вот, ну, конечно, за столько год, але за столько год, вот мы, да, когда я убачыў, что Михась и выбрал льющую форму, ну, класс, кто мог еще, акрамя Михася, гэта зрабіць. І мы з ім ехалі, я ў Сцешыне быў рады, чакаў гэтага выступа, а вот еще одного выступа, еще одного студента, які не быў моим студэнтам, да? Абмеркавання гэтага тэкста. Але мы гаварылі вось пра што. Ці я вінавацюся? 18 год мы са студэнтамі яго абмяркоўвалі, да? Пра Абдзіраловіча амаль ніхто. То есть я не скіроўваў іх, это моя вина, грэх нават, не вина, а грэх, каб яны свае эсэ, часам, надзвычай таленавітыя і цікавыя, недзе у публічную прастору. Сёння, калі вы набярэце Абдзіраловіча ў інтэрнэце, там Таня Слінка, значит, там трошачкі, ну, может, что-нибудь еще з'явілася, давно не глядзеў, ну, вомаль, абсолютно. Дык найперш да чаго я? Мы придумали, ну, з Міхасём па дарозе, што, конечно, трэба ж нешта рабіць, не ведаем што, але трэба нешта рабіць. Самае простае што? Гэта зрабіць ці універсітэт, хотя, может, это ближе, ну, вот нашей, это самое, коллегиуму, а можа, разам, нейкі конкурс ці што, але не сярод студэнтаў, сярод цього хоч, і тэкстаў, да, з якіх стварыць зборнік, да, які будзе, ну, надрукаваны, в электронным варианте закінуты. Яго чытаюць всюду. Но вот материала больш-менш, скажем так, рефлексий про Абдзіраловіча, про этот текст, ну, вот зусім нема. І это реально зрабіць. І гэта, ну, бясспрэчна, трэба зрабіць. І мы з Міхасём нейкім чынам гатовы, скажем так, ну, як мы говорили по дороге, да? Ну, а про саму лірычную форму, дарэчы, ведаеце, чым завершваецца гэтая філасофская паэма? Хотя это проза. Творачы зруйнуем. А, дарэчы, для студэнтаў, асабліва маладых, гэта заўсёды праблема. Творчасць — это стварэнне. Да? Да не, это абсолютно дакладная формула. Творчасць спачатку найперш робіць тое, што руйнуе, каб стварыць новае. Ну, прынамсі, это моя позиция. И тут я абсолютно з Абдзіраловічем, прынамсі, з той дамінантай, якую ён задаў, я абсолютно пагаджаюся, як і з лірычнай формы. Вы, здаецца, залішне вот хочаце, что это вот методологическая распрацоўка, вот як лірычную формулу зрабіць і як яе выкарыстоўваць у розных сферах. А все-таки гэта для мяне найперш метафізічны канцэпт. Там ён абсолютно. Действительно метафизический концепт. Вот там ён і нават спрачацца нема. Але ніхто это самое. Як это з метафізикою не спрачацца? Ну да. Навошта, невядома. Да, дык вось я зараз, ну, па-першае, я таксама не зусім згодны з тым, што кажа Міхась. Ну, вот, па-першае, я веру, што... Я не веру, это глупое слово, веру. Я знаю, што мова застанецца, скажем так, у дастатковым аб'ёме, каб шлях самагенерацыі працягнецца, да? А вот яна не будзе тотальнай Беларусі ніколі. Монамоўнай беларускай Беларусь не будзе з майго. На жаль, да? Я бы это не хотел. А вот, і таму для мяне вот так лёгкасць эксперыментавання з мовай, да? Я заўсёды быў супраць Тарашкевіца, потому что палітычна ў нашай сітуацыі, калі з мовай праблемы і яшчэ, скажем, там розныя Тарашкевіцы, там і все остальное. То есть их можно у лакунах філалагічных, конечно, это хорошо. Ну, і як шмат з чым іншым. Але ў цэлым это абсолютно гениальная идея. Іншая рэч, ці ёсць у нас патэнцыял і інтэлектуальны, і авантурыстычны, беларусы не авантур люди. Да? А вот, гэта уже другое пытанне. Но калі б, скажем так, нейкі кансенсус сярод пэўнай колькасці людзей, скажем так, знайшоўся, то гэта перспектыўна не наўпроставым практычным. Таму што там хутчэй пазначана, там яшчэ столькі дапісваць Абдзіраловіча патрэбна, і ўвогуле ён, слухайце, хлопчыку было 26 год. У 27 ён ўжо сышоў з жыцця, да? То есть вот это просто, да? Але можа якраз таму, што смерць геніяльны сааўтар. Вот і атрымаўся такі тэст. Ён ужо пісаў на парозе смерці. Вот. І там столькі пярэчанняў, столькі хібаў, столькі недасканаласцяў, але столькі вышыні, столькі эўрыстыкі, столькі прыгажосці. А вот, что, конечно, ну чему мы все этот текст лічым, что гэта наш пачатак, да, сучасны інтэлектуалізм и так далее. Ну, карацей кажучы, вот я толькі дзеля таго і прашу вот наших великих этих самых. стваральнікаў і трымальнікаў «Летучага» падумаць над ідэяй і прапановай зборніка, ну, зборніка, хутчэй за ўсё зборніка, тэкстаў, якія б рэфлексавалі, крытычна асэнсоўвалі, крытыкавалі, урэшце ж драбілі, это сам, пляжылі Абдзіралович, вот такі сінтэтычны, потому что ён нам можа найперш патрэбны, ён нам можа больш патрэбны нават, чым анталогія сучаснай беларускай мыслі нумар 2. Вот я чамусь так подумал. Не, одно другое не это самое, да? І я поставлю пытанне таксама гэтае у беларускім калегіуме. Застыглую форму Абдзіраловича загнаць. Як зборнік. Ну, а зборнік якраз не будзе застыглай формы. Да? Ён же будзе разны. Да? А ён будзе завершаны. Ну, это будет только один сборник, да, а потом з'явятся другие, потом з'явятся диссертации, потом что-то еще. А вот, и это все будет литься. Ну, вот, скажем так, как что-то лилося, патрэбна крыніца. Да? Вот, я просто прапаную стварыць крыніцу хотя бы вот на пачатак. Если есть крыніца, заткни. Нет, это фонтан. Мы русских традиций назвать не можем, конечно. Это вот сорам и ганьба, что у нас для того, кто почал интеллектуальную традицию, нам сборник. И уже 20 год прошло. За Пудовича. Ну я виноват, ну не один же я тут. Напиши на початку, кто виноват, ну, а потом уже Да, я готова вину взять всю на себе, только бы далее уже ситуация изменилась. Ну так что, я могу? Так. Слухаючи тое, як Михась прочитав Абдзіраловича, я адчуваў... Тоже почитать. А? Я адчуваў сябе рэінкарнацыяй Абдзіраловича. Еще. Бо, сапраўды, калі адкінуць некаторую, ну, скажем, магчымасць прыдзірацца да застылых слоў, да? Бо форма ўсё ж такі там можа быць лагічна і анталагічна. Гэта не тое, што льецца, а куды льецца, да? Льецца нешта іншае ў форму там, і так далей. Таму льючаяся форма — это такая метафора, але ж тое, як Михась гэта прачытаў і распавёў нам, да, мне, ну, адрозненне ад, скажем, таго, што Бабрович сказаў, вельмі блізка. Больш таго, і пра мову, і пра існаванне, формы існавання Беларусі і так далей, я разважаў, не ведаючы Абдзіраловича, прыкладна, ну, як мне падаецца, вельмі падобным чынам. І я, ну, ці мы там уже далей, выкарыстоўваем катэгорыю для льючайся формы. Вось у чым была праблематызацыя, метадалагічная праблематызацыя у мінскім адгалінаванні метадалогіі, да? Гэта тое, што ў пэўны час мы зразумелі хібнасць катэгорыі дзейнасці, якая не пасуе да таго, чым мы кіруемся і куды мы рухаемся. І мы высунулі катэгорыю гульні. Гульня, вот это вядомая рэч, там гульня заўсёды там, у культуры выкарыстоўвалася і так далей, але ж для нас яна сталася такой анталагічнай катэгорыяй высокага ўзроўню, да, праз якую мы пачалі разумець і тое, што самі робім, і тое, што адбываецца навокал у тым свеце, як мы яго разумеем. У сэнсе таго, што вынікі гульні не з'яўляюцца тымі самымі, чым з'яўляюцца вынікі дзейнасці. Дзейнасць мае прадукты, якія застылыя і канчатковыя. У гульні ж, да, ёсць толькі сітуацыі. Ёсць сітуацыі, якія меняются, і кожны крок, як вось ёсць такая, ну, мадэльная гульня, да, японская го. Да, кожная кропачка. А? Кожны каменчик. Там, дзе кожны каменчик цалкам можа памяняць канфігурацыю там усю, якая склалася на дошцы. Да? Не го, яна як там называецца інакш. Ну, го так і. Не. А? Вальс. Реверсии. Реверсі, о, яна называецца «Реверсі». І тут якая справа, Нейкая да? традыцыйная японская назва? Что Нет, да, японская, по-моему, так она и названа. Что тое, што мы робім, і вельмі часта маем зваротную сувязь прыкладна як на Абдзіраловіча. Да? То бок ён з'явіўся тэкст, потым быў забыты, і нашыя некаторыя захады і дзеянні яны таксама не патрапляюць у разгляд, бо вельмі цяжка разумеюцца з іншай анталогіяй. Калі дзейнасная там, ці прыродная анталогія і так далее. Вот, напрыклад, скажем, уже колькі год мы пра палітыку гаворым, што рабіць там партыям, распусціць. Мы не шануем формы, сталыя формы, да, якія проста надаюць матэрыялу, які ў іх заліўся, там, ці льецца і так далей, уже застылую мёртвую форму. Мы кажам, формы не трэба шанаваць. І вось гэта змяшчэнне акцэнту шанавання формаў да працэсу ліцця, да, і пакіданне аморфнай, аморфная як тэрмін, да, нічога не бывае аморфнае. Всё, што нам дадзенае непасрэдна праз досвед, праз пачуцці і так далей, всё і мае форму. І толькі абстрактна мы падыходзім до таго, што матэрыял там нейкі іншы, да? Это не, форму адкідаем нібыта, да, вось, і бачым матэрыял тады. Ці тое, што там улілося ў гэту форму. І вось калі мы перастаем шанаваць формы, мы патрапляем у нейкі іншы свет, дзіўны свет, цудоўны свет. І вось там у падыходах да сацыяльнай аналітыкі мы недапрацаваны, але ж тым не менш высунуты канцэпт аморфнай сацыяльнасці. Мы кажам, што класы, страты, там, тыпы вебераўскія, там, і так далей, это ўсё тыя формы, праз якія мы схопліваем сутнасць сацыяльнай матэрыі, да? Але ж яны не з'яўляюцца вечнымі ці там, не ведаю, да? Яны сітуатыўныя, яны як вось гэтыя, як алея па вадзе расплываецца, да? Яна, што секундна мяняе свае формы, і мы ў гэтых формах можам бачыць нейкія прэгнантныя формы. То яна на верблюда падобная, то там на птушку, то там Таксама яшчэ на што-нибудь. канструктывіст. А? Я таксама канструктывіст. Канструктывіст. Я ніколі не хаваў гэтага. Але ж я кажу ўжо тут не пра канструктывізм сваёй установкі і дзейнасці, да, а пра наданне іншага анталагічнага статусу быццю. То бок, яно гульнёвае, да, якое мяняецца заўсёды, і таму не трэба шанаваць тое, што мы зафіксавалі. Ну як? Чалавек жыве, а яго сфотаграфавалі. Да? І заўтра мы бачым, што ён трохі змяніўся. Да? І вось гэтае жыццё ад адной фатаграфіі да другой, да, яно толькі розумам, толькі свядомасцю устанавливаецца. Да? А калі мы прымем фатаграфію за больш каштоўнае, чым вось гэтая змена чалавека, які на гэтых штотыднёвых ці штодзённых фатаграфіях адлюстроўваецца, да, то мы згубім пашану да жыцця, да сапраўднага чагосьці. Да? І вось гэтая змена анталогіі з прыроднай ці дзейнаснай на гульнёвую, я думаю, што сапраўды вось у тым, як ты чытаеш Абдзіраловіча, вельмі пасуе таму, што мы робім. І летучы універсітэт, ты нездарма звярнуў на гэта ўвагу, да? Ён менавіта і задумваўся, і рэалізуецца менавіта так. І не толькі летучы універсітэт. Калі я сёння высоўваў патрабаванне закрыць, там, зачыніць нацыянальную платформу там, грамадзянскай супольнасці, это вельмі лагічна вынікае вось з такога падыходу да свету. Да? Не трэба шанаваць старыя формы, бо калі мы іх вось, цэментируем, яны пачынаюць навязваць, дыктаваць нам несапраўдны свет. І ў версіі традыцыяналістаў, і ў версіі вось гэтых запазычванняў нібыта цывілізаваных формаў, у якія мы павінны ўліць Беларусь. Гэта ўсё з такога пункту гледжання адна недарэчнасць. Можно еще раз? просто хочу выказать на самом деле захопление, потому что я кожны раз, калі назіраю за дзейнасцю Лятучага ўніверсітэта, там, ну, я, ну, так, раблю такі час ад часу, но то есть гэта самазменлівасць яго і пастаянная самарэфлексія такая, она, ну, я ніколі нідзе такога не бачыў. Гэта для мяне першае, чым я ўвогуле пазнаў, што гэта вот магчыма так вот зрабіць А можна арганізацыю. яшчэ невялічкую рэпліку, Таня? У нас ёсць просты тэхнічны прынцып, да, з якім мы кіруемся. Вось калі мы малюем свае схемы на дошачках, да, на паперы там, і так далей, ці на дошцы, то мы заўсёды кажам, каштоўнасцю з'яўляецца чыстая дошка. А то і каштоўнасцю з'яўляецца магчымасць на чыстай дошцы паверх былой схемы намаляваць іншую схему. Да? В этом сэнсе чаму прываблівае вось гэтая магчымасць на песку, да, вось як это сённяшняя эта мода, да? Песок і пальчиком это самое, ты там малюеш карцінкі, потым раз это самое, зноў песок зраўняў і зноў можаш намаляваць нешта іншае. Да? Вось гэтая каштоўнасць дошкі чыстай, на якой можна пісаць, сціраць і так далей. Вось мысленне для нас мае такую метафорыку. І ў мысленні ніколі не бывае спынення льючайся думкі. А ўсе думкі, якія застались, мы іх можам складаць кудысьці. У музей, там, у шуфлядку нейкую і так далей, але ж яны ўжо не каштоўныя. А каштоўная магчымасць перманентна запаўняць дошку. У гэтым сэнсе у мяне таксама быў такі вялікі рэзананс з дакладам пра неаўтарытарнае мысленне. З аднаго боку, там, гаварыў я там, як заўвагі нешта зусім іншае, але, знаеш, у гэты час, пакуль я слухаў, я думаў пра мысленне як льючуюся форму. Паша. Ну, вось, мне, як не дзіўна, таксама вельмі спадабаўся выступ Міхася. Як не дзіўна, бо я так папярэдне думаў, што там можна такое яшчэ новае Адзіаловіча сказаць, чтоб там не заводзіла нас у традыцыяналісцкую ці нейкую яшчэ іншую тубу. А вось яму удалося так трошкі мяне здзівіць тым, што сапраўды ён вывеў на тэмы, якія сапраўды вельмі рэзануюць з тым, што робіцца ў Лятучым. Вось. Я ведаў, што Мацкевічу спадабаецца выступ ужо на сярэдзіне. Калі там было вельмі шмат закінута мемаў, на які Мацкевіч мусіў купіцца, што нават зрабіўся падказальным. Але вось адна, як бы, рэч мяне тут вось насцеражыла, пры ўсім пры тым, што я таксама ў захапленні ад усяго таго, што і ты, Міхал, казаў, і вось Уладзімір Мацкевіч пасля казаў пра вось гэтую непавагу да формы, але да вось новага стварэння, вось, энергіі новага стварэння і гэтак далей. Справа ў тым, што вось вас, можа так падступна аб'ядноўвае адна рэч. Толькі вы з іншых заходаў да яе прыходзіце, з Уладзімірам, я маю на ўвазе. Вось у цябе такі праграмісцкі падыход недзе да ўсёй гэтай справы, і ты ўвесь час так абгаворваешся. Вось давайте мы наствараем безліч вось гэтых формул там, у эканоміцы, напрыклад. Створым усе магчымыя мадэлі, паглядзім, што там, Што получится. што нам лепш спадабаецца. І гэта я так і сабе ўяўляю эканомікі Рэспублікі Беларусь, якая вось напладзіла безліч усіх гэтых формаў. Гэта я, конечно, слаба сабе уяўляю, як гэта яна всё Лепш, напладзіла. конечно, взять краіну, якую не жалко. Ну так, Таких экспериментов. патрыёт, пра якіх казаў Бабрович, відаць, так бы не поступил, так? На Зімбабве трэніраваўся. Але вось, як праграміст гэта можа зрабіць, я разумею, яго ёсць кампутар, ён загоне гэта ў кампутар, то яму напладзіць гэты безліч форм. І ось таким у романтычна-творчым парыве гэта можна зразумець, да? А ось у дзейнаснай перспектыве я гэта не разумею, бо гэта сапраўды ператварае нас у такіх вось стваральнікаў дзеля проста стварэння. А я магу распавесці, як это ў практычным плане можа быць. Пасля распавядзіць, я скончу. Альтэрнатыўна ўжываць. Варыянт. Вось, І паліліся формы. Да, і паліліся формы. І самае галоўнае, што для Міхала ў гэты момант зусім не істотна, а што было раней. І ў гэтым сэнсе ён сапраўды стваральнік зусім чыстага новага ліста. Яму не цікава. Не цікава, што было раней, і ў гэтым сэнсе яго нішто не звязвае з мінулай Беларусі. Фактычна, ён стваральнік увесь час новага і новага досведа. Гэта такі, ну, ведаеце, праект нават не пратэеўскі, бо Пратэй хаця нешта сабе мінулага пакідаў. Гэта праект такого фенікса, да? Птушкі фенікс, які сябе паліць дашчэнту, і вось новая птушка тут паўстае, зусім іншая. І вось ці хацеў бы я такога лёсу для Беларусі, я не ведаю. Хаця вось, можа так, з творчага пункту гледжання гэта выглядаць вельмі крэатыўна. А вось калі звяртаць гэта ж самае на Мацкевіча, што з ягонай пазіцыі, то вось мне насамрэч вельмі дзіўна, калі Мацкевіч увесь час абураецца, чаму не чытаюць ягоныя тэксты. Ён жа сам не чытаў Абдзіраловіча, да, і выказвае гэта як вялікую цноту, да, што навошта чытаць ранейшыя, навошта вось нам усе гэтыя ранейшыя формы, да ну іх да халеры, да, мы ствараем новае, да, у нас тут вось гэта шалупінне, мы яго адкінем. Ну, вось такі вось бальшавісцкі гэты пафас, мы там до основания, а затем мы наш, мы новымі пастроім. І вось і ў першым і другім варыянце тады праглядае вось гэтая, як бы, ну гэта ж не, як бы, мне таксама не пануе, калі, напрыклад, у нашым палітычным жыцці чапляюцца за вось гэты канцэпт партыі і як бы, калі не партыі, дык што? Як в тым газінскім анекдоце, калі там не хлопчык, дык хто? Да, мне гэта таксама зусім не пасуе, да? Але як бы, калі мы будзем наше стварэнне альбо рабіць вось метадам давайте наствараем чаго-небудзь, альбо наствараць, альбо давайте створым хаця ж нешта абы новае і не такое, як у Еўропе. Гэта, ну, гэта такі вось, як бы, атрымліваецца шлях Фус, як это называў, я ўжо трошкі забыў гэты тэрмін. Вось Вольга некуды адышла, яна мне падказала. У яго гэта гучала як вось, не уваходзіць у, ну, вось нейкі такі даматканны ці там такі саматужны досвед, калі, ну, мы такі робім сабе такіх вось цывілізатараў, інаватараў по пол зямлі, а насамрэч выглядаем вельмі, вось, калі глядзець зверху, вось, выглядаем вельмі так камічна, як еўрапейцы паглядаюць на якіх-небудзь абарыгенаў, якія спрабуюць капіяваць іхні досвед тысячагадовай даўніны, але вось з такой пыхай і вось памкненнем, што вось мы робім нешта сваё, новае такое, вось зашибись, мы такія крутыя. Да? В гэтым сэнсе мне вось, як бы, хацелася б всё ж таки вось гэты запавет льющейся формы неяк всё ж таки спалучаць з нейкім элементам традыцыі. Так бы ведаць, дзе тут месца традыцыі, і вось не пачынацца кожны дзень у новай Беларусі просто таму, што вось, там, нам падабаецца кожны дзень новае. Ну, сапраўды, добрае пытанне, дзе ў гэта месца спадчыны, да? То бок, ці сапраўды вось, рэалізацыя ідэі Абдзіраловіча і ўвогуле ідэі новай культуры в Беларусі як не проста працяг, а зусім новага, азначае, напрыклад, што мы гэтым самым адмаўляемся ад еўрапейскай спадчыны, да? Ці не? З майго погляду, нават у сітуацыі зусім новай культуры, гэта не азначае, што мы просто адкідаем усё і застаемся там просто там з голай глінай, да? Справа ў тым, што для адной культуры другая культура з'яўляецца глінай. Яна яе не, колькі гэта не ёй створана, гэта просто як дрэва, там, не знаю, як лес, там. Ну, для нас створаны все еўрапейскія цывілізацыі глобальныя, гэта, в прынцыпе, як гліна. І кампутары, там, і інтэрнэт, як бы, гэтага не трэба адмаўляцца, гэта трэба засвойваць. як матэрыял. А яна таксама хай ліецца. Ну, то есть спадчына, яе функцыянаванне ў культуры ліючай формы, в принципе, ну так, это матэрыял, які, конечно же, оно что делает адмаўляцца. Ну, как бы, кнігу больш, там лепш. Ну, трэба спадкаваць усё, просто всё. Не знаю, там, арабскую культуру, навошта санскритскую, старогрецкую, там, да, Как материал был? европейскую, японскую. Ну, вот, а потому что так как было. Каб было, не, ну гэта таксама так. Класна. Беларусы это так, каб было. Мы так і робім. Ну, можа, я яшчэ там фактычна два слова. Вось мне, ну, з аднаго боку, мне падаецца, што гэта хутчэй метафора, ну, вось льющаяся форма, чым канцэпт, ну, рэальны, які трэба там руководство действию. І, ну, тут ёсць, але пры гэтым, ну, вось Мацкевіч ужо казаў, што, ну, часткова, ну, сапраўды, вось, ну, на гэта абапіраемся, ну, это бачна. І вось ёсць два моманты. Па-першае, як мне падаецца, сам Міхал і Мацкевіч троху калі кажа, і казаў Дунаю, Ірына, мне кажется, вы немного лукавите. Вось калі у сэнсе, што за мною хаос і мне нічога не дорага і гэтак далей, вось, гэта Не дорога. Вот. І я думаю, што калі нават прымаць гэтую метафору, то тут як бы важна не толькі ўлічваць, але важна, каб быў гэты супраціў, ну, супраціў змены. І гэты супраціў, ну, апроч матэрыяла, ну, у сэнсе, там, зместу і гэтак далей, гэта яшчэ, ну, асабовы нейкі супраціў. Вось, ну, не ведаю, каштоўнасцяў, ідэалаў, гэтак далей. І ён насамрэч ёсць, і, ну, як бы, я не думаю, што трэба лукавіць і, ну, пра гэта не казаць. Бо гэты супраціў, ён стварае, ну, сапраўды вось гэтую сітуацыю стварае больш, ну, не ведаю, адэкватную. Вось. І А супраціў з боку чаго? Ну, вось, апроч матэрыяла, Супраціў матэрыяла, супраціў супраціў аўтара, каштоўнасцяў і сябе таго Самой старога. формы. Не, супраціў форму найперш. Ясна, пакуль яны жывыя, яны павінны Я супраціўляцца. яшчэ пра гэты супраціў, ну, я ведаю, каштоўнасны, так, ці таго, хто руйнуе. Бо насамрэч ніколі не бывае, каб яму было ўсё роўна, што ствараць і з чаго ствараць. Ну, я і казаў, я так, намалюй любы малюнак, і ты будзеш тупіць. Сапраўды, заўвага просто прыгожая і вельмі такая патрэбная, яна дапаўняе вельмі моцна. Сапраўды, ну, ёсць такая вельмі простая думка, якую ніхто не сказаў, а насамрэч, што у нас ёсць льющаяся форма, но толькі там варта нам там, заснуть, тут у нас льющаяся форма. Доставайте. Абсолютное перетекание всего во все, абсолютно мгновенная реализация любого жадання, да? То бок у нас чамусьці, насамрэч, цалкам маючы гэтую вот ідэальную льющуюся форму, да, мы чамусьці ідзем сюды, і толькі зробленае тут лічым рэальным. Там, дзе ёсць супраціў матэрыі, там, дзе не ўсё выканальна, там, дзе там немагчыма руку праз піаніна правесці, да, вот, есть там супраціў, толькі гэта для нас дорага. Толькі заваяванне тут жанчыны для нас там каштоўна, а там не важна. Прыемна. Ну, гэта калі для каго? Для ананістаў, можа, і там нормально. Я ведаю класную фішку. Да, пра што? Што сапраўды, але калі працягнуць гэтую думку, што калі мы ідзем адтуль, з гэтага свету, дзе для нас усё даступна, сюды і фармуем тут, то ўсё ж такі з крайнім ідэалам фармавання ўвогуле з'яўляецца ўсё ж такі тая самая льющаяся форма, толькі тут. Вот, як там льецца, хай как бы тут так было. І яшчэ адна была такая заўвага, ну, гэта хутчэй ўжо з уласнай там практыкі і вось гэтай праблемы. Калі штосьці там льецца, пераўтвараецца, у сэнсе тут і змест, і форма мяняецца, то праблема таго, каб гэта, ну, як бы, а што, як гэта застаецца тым самым? Ну, як бы так, ці будзе гэта Беларусь, калі зменіцца і змест, і форма? Ці так, што пакідае гэта Ментальная змененае, дзейсная так, канцэпцыя. тым самым. А дзе яна тады жыве, калі яна жыве не ў змесце і не ў форме? І Вось на гэта пакуль, ёсць адказ. ну, можа быць, пакуль вось, ну, у такіх гэтых нашых, як бы, сацыяльна-дзейнасных працах гэта на, як бы, палягае ў нейкай ідэнтычнасці ці ў свядомасці таго, хто змяняе. Ну, вось я дасюль ведаю, што летучае это тое самае пакуль што. Але гэта такі матэрыял, ну, дзе гэта ляжыць, адзінства, што ён, ну, як бы, раз і няма таго матэрыяла. І оп, Ну, чалавек такая ж самая метафора. Вы ж з дзяцінства змяняецеся і па форме, і па змесце. Ну, і Так. Але захоўваць ідэнтычнасць. Так, но гэта ідэнтычнасць крэпіцца, ну, яна во мне. Калі мяне няма, то гэта На трансцендентальным ідэнтычнасць. адзінстве і аперцэпцыі. Не, гэта як казаў ідэнтычнасць, Кант. Всё, яна сканчаецца разам з тым, што змянялася. А тут, калі гэта, ну, калі это трохі больш там, маштабныя рэчы, то што захоўваць, ці на чым яно захоўваецца? Ну, прынамсі, мне падаецца, што гэта пытанне і праблема, калі мы вось, ну, ідзем такім шляхам. Калі памятаеце, помніць нашу дыскусію пра спадчыну і там, прэзентацыю кніжкі, то, в прынцыпе, там гэта, ну, цэнтральны момант там было, якім чынам увогуле, там, не знаю, гэта там планшет тут ён тоесны, а праблема тая самая, на самом деле. А чаму раптам гэты вот планшет тут ляжаў, гэта той самы, который цяпер тут, а не новы. А вот глядзячы, напрыклад, мусульманскай філасофіі, ён новы. Таму што Аллах свет знішчыў і стварыў у гэтым імгненні. Гэта планшет не той планшет, насамрэч. А што его гарантуе вот тоеснасць, ну, тое самае, што і з любой формай, як яна калі не змяняецца. Ну, гэта ўвогуле пытанне адзінства. Першае, чаму многае гэта адно, як это ўвогуле так? Ну, так не бывае. Калі гэта многае, ну, многае, значит, калі вот мяне много, то много атамаў, да? Чаму раптам гэта Михаил Баярин? Там, адзін. А не кожны атам там асобна. Якім чынам многае адно, якім чынам многае ў часе гэта адно, якім чынам, да, і дзе яно адно. Каб яно было б адно, яму патрэбна адно месца. Любому. Без адзінага локуса не можа быць адзінага быцця. І калі ў Беларусі ўвогуле ёсць адно месца, то колькі яна не будзе дліцца, яна нікуды не знікне, гэта адно месца. А место это не форма? Нет, это не место. Так, я правда боюсь, что Место я не форма, распачала новую тему и думаю, что Гэта вялікі метафізічны Так, зараз. это А калі гэтага аднаго Но у месца нас няма, это то ізноў няма што канцэптуалізавана перажываць. у індывідуальнасці якраз. Захоўванне ідэнтычнасці і пазнанне сябе у былым. І вось в гэтым сэнсе праблема, напрыклад, з ВКЛ, да, яна ж у чым? Мы не пагаджаемся, мы не маем кансенсуса адносна таго, што сённяшняя Беларусь пазнае у ВКЛ саму сябе. Да? У нас ёсць заўсёды разрыў з гэтай ідэнтычнасці Ужо і пазнае, нават індывідуальнасці. афіцыйная Не, ідэалогія пазнае. вучыцца пазнаваць. Вучыцца пазнаваць, да. Ну, я калі можна, Ну, да? давайте. Мне здаецца, што як бы увогуле Беларусі як бы няма тады, калі няма зместу, і Беларусі няма, калі няма формы. Беларусь ёсць, калі ёсць змест і форма. Вот это два неабходных моманты, каб, ну, можна сказаць, што она ёсць. Да. І праблема вот якраз, ну, ясна, што ВКЛ это як бы выпадак прыватны. Но як бы няма дамовы ані па зместу, што такое Беларусь, ані па форме, што такое. Да. Ну, з аднаго боку, Беларусь гэта нейкая калектыўная уяўнасць. Да? Мы все уяўляем і верым у гэта. Да? Гэта наша калектыўная вера. З другого боку, звычайная метафізіка, гэта все ж таки другаснае уяўленне. Ёсць яшчэ нешта, што уявіла нас, як бы унутры чаго мы все там ёсць, да, і мы там яшчэ раз уяўляем. Ну, в принципе, ну, это все-таки змест і форма чаго, да? Трэба Лак все-таки зрабіла, лак разумець, зрабіла. з чым маем справу, і насамрэч, наколькі вялікая свабода ў нас з'яўляецца, калі мы разумеем, што гэта калектыўнае уяўленне, напрыклад, да? І як яно там можа ліцца, калі гэта не проста там зямля, там палі, лугі, там, а насамрэч, што гэта наша вера і выяўленне. Гэта вызваляе нас вот у творчасці каласальна. Спадарства, я прапаную перайсці да Так, давайте, канкрэтнай так. льющейся формы.